Þórsara tók á móti Blikum. Þórsara voru þremur stigum á undan. En Rastislav Lasorik skoraði fyrsta mark leiksins með þessari aldeilis glæsilegu aukaspyrnu í fyrri hálfleik. Frábær aukaspyrna, Ólafur Pétursson markvörður Þórs ræður ekki við hana. Og Arnar Grétarsson var svo potturinn að pannana bak við annað mark Blika. Hér kemur hann, leikur glæsilega, ja, eiginlega á þrjá Þórsmenn og gefur svo boltana Willum Þór Þórsson sem skorar 2-0 fyrir Breiðablik. Sjáum hér til þrif Arnars. Og Willum Þór fær góðan frið þar sem að Þórsar er mjög uppteknir af Arnari þarna í tegnum sem eðlilegt er. En Þórsar að náða minga muninn í seinni hálfleik eftir harða pressu. Hér kemur sendingin á teginn og boltinn fer hekkur hér í hönd Einars Páls Tómassonar og niður. Og Árni Þór Árnason skorar fyrir Þór. 1-2. Sjáum þetta hér aftur. En Rastislav Lasorik hafði ekki sagt sér síðast árið í þessum leik. Þar fer frábær knattspyrnumaður sem hefur sótt sig mjög eftir því sem áhefur sumarið liðið. Og hér sendir hann boltan færan aftur. Og því ekki þetta er annað að gera þá er bara að skjóta á markið. Nákvæmt í bláhornið. 3-1 og Breiðablik vann og hefur náð Þór að stigum. En frá fótbolta yfir í Júdó og Hjördís Árnadóttir. Því falldraugurinn hefur riðið húsum í Kópavoginum að undanförnu og þeir hreinlega urðu að vinna þennan leik ef þeir ætluðu sér ekki að tapa sæti sínu í fyrstu deild. Og hér sjáum við Eið Smára Guðjónsson gera harða atlögu að marki Breiðabliks. En það voru hins vegar Breiðabliksmenn sem áttu meira í þessum leik til að byrja með. Þeir voru öllu harðari í návíum og sóttu þéttar að marki. Og hér kemur hvert skotu á fætur öðru og það er Willum Þór Þórsson sem fær knöttinn rétt við markteig, leggur hann snirtilega fyrir sig og rennir honum í vinstra hornið og skorar fyrsta mark Breiðabliks í leiknum, staðan orðin 1-0 fyrir Breiðablik. Breiðabliksmenn hafa saknað Willums Þór sárt í sumar því hann hefur verið meittur fyrir hluta sumars og kemur öflugur inn í lokin og virðist ætla að vera sá sem bjargar þeim frá falli. Og áfram héldu þeir Eiður Smári og Karta Klía markvörður Breiðabliks að kljást. Og hér er spurning, var þetta víti eða var þetta ekki víti? Valsmenn voru ekki í vafa en dæmi hver fyrir sig. Og það var reyndar nokkuð áberandi í leiknum að kalsaveðrið virtist hafa þau áhrif að menn lágu oft lengi eftir samstuð og smápústra og árestra sem urðu í þessum leik. Eiður Smári var svona einna líflegastur en hann var þó óheppinn að skora ekki hér í seinni hluta fyrri hálfleiks þegar hann átti þetta skot í stöng en þessu náðu Breiðablismenn að bjarga. Og hér eru Breiðablismenn í sókn, sending fyrir og skalli framhjá. Þetta var ekki skemmtilegur leikur á að horfa og þetta sem við sjáum hér er afleiðing af heilum hálfleik þar sem ekkert markvert gerðist nema eitt mark Breiðabliks 1-0 í hálfleik. Í síðara hálfleik voru það Valsmenn sem að urðu aðeins öflugri heldur en í fyrri hálfleik en Breiðabliksmenn afreikuðu það þó að fá 7 hotspyrnur og þetta er ekki sama hotspyrnan, hér er Lárus Sigurðsson að sækja hverja hotspyrnan á fætur annari og þær eru alls 7 hjá Breiðablik í síðari hálfleik. En erfiði Breiðablismanna bara að lokum árangur hjá Gunnlaugur Einarsson sendingu inn fyrir og það er Lasorik sem að platar Lárus upp úr skónum, fær hann til að kasta sér niður áður en Lasorik afgreiðir boltan í vinstra hornið og Breiðablismenn komnir í þægilega stöðu 2-0 yfir gegn Valsmönnum. Og eftir þetta mark gerðist fátt markvert, þeir fjölmiðlamenn sem fylgdist með leiknum börðust við sifjuna og áhorfendur hlustuðu mest eftir því hvernig staðan væri í Frostaskjólinu þar sem að þriðja næsta lið deildarinnar Þór mætti í KR-ingum. En þrátt fyrir mikla tilburði Valsmanna í lokin og mikla baráttu þá var vörn Breiðablismanna þétt. Valsmenn náðu ekki að komast í gegnum hana og lokatölur leiksins í Kópavogi urðu því þær þegar flautað var til leikslok.